Вітаем вас у першым выпуску серыю падкастаў абяцанне няшчасце, гендер, праца і міграцыя. Гэта серыя падкастаў створана на аснове шэрагу артыкулаў з навуковага часопіса Топас, прысвечана ўзаемасувязі паміж жаночым досведам і досведам міграцыі. Свае артыкулы будуць прадстаўляць самі аўтаркі на беларускай альбо ўкраінскай мовах. І сёння такі ўводны падкаст, першая сустрэча паміж двума рэдактаркамі часопіса Альмірай Усманавай і я, Таня Арцімовіч. Коротка прадстаўлюся, я аўтарка і даследчыца з Беларусі, якая зараз жыве і працуе ў Германіі, і той даследчы праект, у якім зараз я удзельнічаю, міжнародны міждысцыплінарны праект, акурат фокусуецца на досведзе вучоных, якія вымушана апынуліся ў міграцыі, так мовіць, вучоныя ў рызыцы, scholarship risk. І, канешне, менавіта у тым ліку і таму гэты часопіс і канферэнцыя, мы пра яе раскажам пазней, для мяне іграюць пэўную ролю не толькі з пункту гледжання даследчага, але і з-за таго, што гэта мой асабісты персанальны досвед. І таму, канешне, ёсць такая спецыфічная адчувальнасць вакол гэтай тэмы. І другая моя суразмоўца сёння Альміра Усманова. Альміра, прывітанне. Привитание, добрый день. Меня зовут Альмира Усманова, и я преподаю, то есть работаю в Европейском гуманитарном университете, университет, который сам имеет длительную историю изгнания, что на самом деле тоже важно. Так же, как и Таня, которая сказала о значимости этой темы в плане такой личной, карьерной, жизненной траектории. Я бы сказала, что да, для нас, для меня и для моих коллег тоже состояние такого изгнания, кочевничества и ощущение себя таким диаспорическим интеллектуалом – это уже давнее чувство. Поэтому, если говорить о себе, может быть, только добавлю, что я занимаюсь гендерными исследованиями достаточно давно. Я бы сказала, в большей степени с уклоном, или с фокусом на исследование визуальной культуры и медиа, а также феминистской философии. И я также координирую работу Центра гендерных исследований. Центр, который был создан в 1997 году Еленой Ильиничной Гаповой, продолжает функционировать в ЕГУ и сейчас, и наша гендерная магистратура тоже, и, в общем, это уже такая довольно большая традиция. Я думаю, что в нашем регионе, где все утратило какие бы то ни было очертания стабильности или устойчивости, я рада, что есть такие инфраструктуры, как Центр гендерных исследований, который не только сохранился, но и продолжает развиваться и действительно занимается производством знания. Я ўжо казала, што была канферэнцыя, то бок гэта часопіс, які паўстаў на аснове дакладаў з канферэнцыі, якая адбылася ў верасні 2024 акурат у Еўрапейскім гуманітарным універсітэце. І тэма была гендер, праца і міграцыя. У назве таксама мы абыгралі спасылку выказвання Сары Ахмед. Абяцанне шчасця, мы выкарысталі абяцанне няшчасця, што тычыцца міграцыі, калі мы думаем пра міграцыю. І гэта канферэнцыя, чым яна была для мяне такой асаблівай, таму што ў мяне быў досвед і ўдзел у розных канферэнцыях і суарганізацыі, але так апынулася, што ў прынцыпе практычна ўсе удзельніцы, это былі толькі удзельніцы, я памятаю, даклады ў нас жанчыны даследчыцы прадстаўлялі, яны ўсе былі з гэтым міграцыйным бэкграундам, хтосьці раней, хтосьці пасля 2020, хтосьці пасля 2022, былі удзельніцы з Украіны, і гэта было таксама для нас вельмі важна. У мяне засталося такое адчуванне, такой вельмі інтымнасці, якая была падчас гэтых 2 дзён, і было вельмі таксама радасна, што атрымалася магчымым зафіксаваць гэта ў фармаце часопіса, і паўстаў гэты шэраг артыкулаў на базе дакладаў. Альміра, як вам помніцца гэтай канферэнцыі, што б вы адзначылі? Я бы, наверное, начала с воспоминания о предыдущей конференции, потому что если говорить о гендерных конференциях, которые мы проводим в ЕГУ, надо сказать, что у нас был, и в прошлом, мы проводили конференции, но они не были связаны с каким-то конкретным большим, я бы сказала, тоже инфраструктурным проектом. А в данном случае мы возобновили традицию проведения гендерных конференций, причем с тематическим фокусом и с такой действительно актуальной, я бы сказала, феминистской исследовательской повесткой благодаря проекту Women in Tech.
Собственно, этот проект, о нем стоит сказать чуть больше, потому что речь идет не только о финансировании, о возможности материальных ресурсах для проведения конференций, но скорее о том, как наш опыт и ситуация в регионе, то есть как все на самом деле быстро меняется и как мы можем реагировать на эти изменения. Вот проект Women in Tech, который начался в 2022 году, это как раз вот об этом. Когда мы подавали заявку и затем получили подтверждение, что будем делать проект Women in Tech, изначально мы планировали, что будем помогать создавать условия для обучения, для такого профессионального становления или смены карьеры белорусским, которые находятся внутри страны. Когда началась война, то оказалось, что не только многие белорусские, которые не уехали еще там после 2020 года, но не включились в такую новую волну миграции, многие из них оказались за границей, в том числе и потому, что вследствие политических репрессий в Беларуси и вследствие войны такое было ощущение, что произошел тектонический сдвиг. То есть буквально все оказались где-то в пути, в поисках новой работы, нового дома и самих себя. И мы начинали проект с надеждой, да, что мы будем работать с женщинами внутри Беларуси, а потом оказалось, что также IT-сектор весь выехал. И вот проект Women in Tech с 2022 года был нацелен на то, чтобы оказывать поддержку и помогать, и в том числе и проводить исследования в миграции и среди новых диаспор. И вот в рамках этого проекта у нас есть такая академическая составляющая, мы называем Women in Tech Academic, которую мы с самого начала задумывали как исследовательскую. То есть эта исследовательская составляющая как бы заключается в том, что мы проводим конференции, делаем публикации, объединяем исследовательниц, прежде всего белорусок, но не только, вокруг тематики женщины, миграция, технологии и труд. И вот в 2023 году мы провели первую конференцию, на основе которой был затем опубликован тематический номер журнала «Топос», журнал философии и культурных исследований, который издается у нас в ЕГУ, и которому, кстати, прямо в этом году исполняется 25 лет. И мы сделали первый тематический номер по результатам той конференции, которая была посвящена гендеру и нематериальному труду. Наверное, те, кто следит за нашими конференциями, знают, что мы очень любим использовать название слэш. В данном случае это unhappiness, тогда это был im/material labor. Нет, в этом году мы, наверное, не использовали feeling machines, но для нас очень важно подчеркнуть диалектичность, я бы сказала, и противоречивость, парадоксальность того опыта, который мы получаем прямо сейчас. Поэтому если мы говорим про коллизии нематериального и материального труда, то, естественно, мы обсуждаем сложные комплексные тенденции, которые связаны. Если мы говорим про обещание счастья-несчастья, то так же, как это было артикулировано у Сары Ахмед, речь идет не только о негативных последствиях этого опыта миграции и вынужденного поиска нового дома, труда, переизобретения себя, но также и о новых возможностях. И вот, возвращаясь к тому, о чем сказала Таня, я, наверное, подчеркну, что конференция была действительно такой интересной и вдохновляющей, в том числе и потому, что мы обсуждали не только негативные последствия и весь этот такой сложный драматический контекст, но и те новые возможности, которые критическая ситуация создает. И, наверное, еще пару слов про конференцию. Хочу сказать, что когда мы проводили конференцию, она, естественно, была по составу участников больше и более, наверное, такой, то есть там было больше участников, чем будет опубликовано текстов в этом номере, но к этому, наверное, еще вернемся. Дзякуй, Альміра. Вы сказалі пра новыя магчымасці і сапраўды это вельмі цікава думаць пра гэтае напружанне паміж шчасцем і няшчасцем, таму што зноў жа са свайго даследчага досведа. А я правадзіла шмат інтэрв'ю з даследчыцамі з Беларусі, Украіны, Расіі, якія вымушаны былі пакінуць свае краіны. Гэтая спасылка да новых магчымасцяў побач з вельмі траўматызаваным досведам, і ўсім гэтым цяжарам міграцыі, асабліва для жанчын з дзецьмі, напрыклад, таму што ўсё роўна, нават калі сям'я з'язджае, маці не адна, але з бацькам, але тым не менш жанчына застаецца з большай цяжарам гэтай рэпрадуктыўнай працы. І тым не менш, пасля гэтых усіх наратываў, звязаных з траўмай, з тым, як цяжка, як складана, як быццам будучыні няма, раптам вельмі часта паўставала такое «але».
я вучу мовы, да, але раптам я стала займацца сапраўднай навукай, таму што ў Беларусі, ну, і шмат хто гэта адзначаюць, да, што тыя, хто працавалі ў дзяржаўных інстытуцыях у Беларусі, яны самі прызнаюць, што гэта не было навукай. І раптам вось гэты такі разрыў, гэты такі вельмі экстрэмальны досвед, трэба бегчы, гэта нават не пра выбар, гэта трэба бегчы, і з'яўляецца вось гэты такі гарызонт і асалода нават такое прафесійнага з'яснення. А зараз я пачала сапраўды займацца навукай. І для мяне, якая працуе з гэтымі наратывамі, я кожным разам думаю, як знайсці, да, як перадаць гэта напружанне, каб і не рамантызаваць вельмі, да, вось гэта адкрыццё новых магчымасцей, таму што ўсё роўна нікому не хочацца пажадаць это адкрыццё новых гарызонтаў такім коштам. Але тым не менш атрымоўваецца, што вось толькі так яно неяк на гэтых разрывах яно пачынае працаваць. Ну, пра гэта вельмі цікава, у тым ліку навукова думаць. Да, полностью согласна. И вот я тогда в своем докладе, ну и как бы в будущей статье тоже как бы обращала внимание на то, как сильно изменилась вообще вся конфигурация такого исследовательского поля. Потому что, ну, до 2020 года, даже не до начала войны, а именно до 2020 года, ну, у нас было такое ощущение, что вот есть довольно большая группа молодых исследователей, которые уехали в различные европейские страны и в Северную Америку для того, чтобы получать PhD, магистерские степени. В общем, они хорошо интегрировались в такую западную академию. И есть другая сторона, то есть это исследователи, которые вынуждены работать в Беларуси и имеют, вернее, сталкиваются со множеством ограничений, но при этом даже, может быть, не отдают себе отчета в том, насколько жесткими являлись эти ограничения. А тут после 2020 года и после 2022 многие из белорусских исследовательниц, которые не собирались никуда уезжать, они оказались вот буквально такими, не знаю, там сходу, да, там просто с такой вышки в бассейне, где просто нужно быстро научиться плавать и понять, как этими возможностями, о которых вы говорите, воспользоваться, как выучить языки и тоже сделать это быстро, как интегрироваться в международные исследовательские сети. И, конечно, это опыт, на который обычно уходят десятилетия, а здесь, вот если мы можем говорить о чем-то позитивном, то позитивным является то, как быстро это все произошло. Травмирующе, но быстро. Менавіта таму я вельмі радая, што мы змаглі гэты часопіс зрабіць, таму што мне падаецца вельмі шмат каштоўных перспектываў, асабліва што тычыцца такога перасячэння вось гэтага досведа з беларускім кантэкстам, да, бо мы ведаем, што, на жаль, беларускі кантэкст ён вельмі слаба прадстаўлены, шмат якіх тэмах міжнародна маю на ўвазе. Нават вот вы казалі пра гэту гісторыю выгнання ЕГУ, але ж, ну, пра гэта амаль ніхто, да, вот гэта нігдзе так не праартыкулявана, гэта ўсё яшчэ застаецца такой лакальнай гісторыяй. Таму я вельмі рада, што практычна ўсе артыкулы на ангельскай мове, то бок гэты часопіс, ён вельмі арыентаваны на заходніх даследчыц і даследчыкаў, менавіта каб прагаварыць зноў, да, вот і нашу перспектыву, але ёсць вельмі каштоўныя таксама артыкулы украінскіх даследчыц. Ввогуле у нас так апынулася, што ў нас сапраўды гэта даследчыцы з Беларусі, даследчыцы з Украіны. Беларуска-украінскі нумар на ангельскай мове, і гэта мне падаецца вот вельмі каштоўным бокам гэтага часопіса. І я б яшчэ адзначыла, калі казаць пра такія накірункі, таксама для мяне такі вельмі, напэўна, асабіста важны тое, што некалькі артыкулаў прысвечаны тэме мацярынства, да, вось менавіта рэпрадуктыўнай працы і таму, як гэта пачынае быць бачным у міграцыі, гэтая уразлівасць становіцца, якая, магчыма, раней не так заўважалася, была нармалізавана, у міграцыі становіцца вельмі бачнай. Менавіта таму гэта ўжо не толькі наш досвед, а ў прынцыпе заходнія даследчыцы пішуць, шмат хто даследуе менавіта досвед міграцыі, гендера і ў тым ліку акадэміі даследчыцкі досвед, што жанчыны застаюцца найбольш уразлівай групай. Менавіта вось таму, што гэты рэпрадуктыўны пласт працы. І вот у нас ёсць некалькі артыкулаў, які пра гэта кажуць, у тым ліку такі заснаваны на этнаграфічным досведзе, да, на асабістым досведзе. І тут мне падаецца, што мы не толькі, мы, маю на ўвазе беларускі кантэкст, супадаем з
трендамі, да, вось гэтай гендернай даследавання, у тым ліку заходніх, але і прыносім свой досвед. Таму што, напрыклад, тое, пра што я ў сваім артыкуле пішу, мой артыкул пра такі досвед тых даследчыц, якія пасля міграцыі вымушаны сыходзіць з акадэміі і працаваць на розных працах, абы толькі выжыць у міграцыі, таму што гэта вельмі экстрэмальны досвед і вельмі часта небачны досвед. Тэма мацярынства і ў тым ліку, таму што гэта сола-мацярынства ў міграцыі, яно вельмі так моцна гучыць. Зноў жа не ведаю, канешне, гэта пытанне, калі там, напрыклад, ужо наступны такі крок складваць такую палітыку, парады, але зноў жа у нас ёсць тэксты Наталі Шэрбінай, якая напрыканцы тэкста робіць парады канкрэтныя, то бок тэкст можа быць карысным для тых, хто займаецца полісі, так мовіць. З гэтага пункту гледжання я вельмі ганаруся той працай, якую мы смогли зрабіць. Да, спасибо, Тань. Я хотела бы продолжить также некоторые моменты, которые вы обозначили. Начну действительно с нашей видимости и невидимости и с необходимости проговаривать себя. В общем-то, в рамках нашей исследовательской работы, и в том числе даже на примере магистратуры по гендерным исследованиям в ВИГУ, которой тоже 25 лет в этом году, мы, конечно, проделывали, да, там и молодые исследовательницы, и постарше, то есть разных поколений, довольно много работы, но часто она оставалась такой разрозненной, невидимой, и как-то, особенно из-за многоязычия, потому что наши тексты часто выходят на самых разных языках. То есть кто-то пишет и публикуется на белорусском, кто-то до недавнего времени публиковался главным образом на русском, какая-то часть публикуется на английском. Это такой корпус исследований, которые Западной академии часто не виден. А когда ты делаешь тематический номер и целиком на английском, то это становится таким довольно цельным высказыванием, которое, к тому же, благодаря, допустим, индексированию в базе данных Scopus, это речь идет про наш журнал, становится доступным и видимым, и интересным гораздо большему количеству людей. Поэтому я очень надеюсь, что вот наш номер в этом смысле достигнет гораздо большую, вернее, более широкую аудиторию, и исследования, то есть сделанные белорусскими, опубликованные в этом номере, они будут более видны. Хочу также сказать про то, как будут выглядеть наши рубрики, и про то, какие тексты в этот номер вошли. С некоторыми авторками будут отдельные подкасты, поэтому, наверное, нет необходимости сейчас пересказывать их подробно. Но вот что я хотела бы отметить. Во-первых, я хотела бы сказать, что часть текстов были написаны белорусскими исследовательницами, которые участвовали в нашей исследовательской лаборатории этого года. Вот Таня тоже напрямую с этим проектом была связана. И это исследовательская лаборатория, в которой, благодаря грантовой поддержке Women in Tech, у нас была возможность такого систематического обмена идеями, исследований, проработки, да, там, исследовательского дизайна. Вот в ней, в частности, принимали участие, например, Наталья Щербина и Яна Санько. И вот их тексты, они как раз будут открывать наш номер. Как бы мы разместили эти тексты в первую рубрику, которая будет посвящена феминистской повестке в исследованиях миграции. Оба текста, как я уже сказала, были созданы вот в процессе такой интенсивной исследовательской работы на протяжении последнего года. И здесь, к сожалению, должна также добавить, что белорусские власти, да, могут преследовать кого угодно. К сожалению, некоторые из авторок не смогли публиковаться в этом номере, и для нас это, конечно, большая досада. Мы понимаем обстоятельства, и с точки зрения того, как сейчас производится знание о Беларуси и белорусами, мы понимаем, что очень много рисков публиковаться в том или ином журнале, делать видимым свое имя, вот, и так далее. Ну и, конечно, это те обстоятельства, которые как бы вряд ли назовешь позитивными. Но, тем не менее, вот у нас лаборатория будет представлена этими текстами. У Яны Санько текст называется «Seeking and Avoiding. Ethnographic Study of Psychological Help for Belarusian Refugees». И у Натальи Щербиной текст будет называться «Crossing Borders. Social and Economic Deprivations of Belarusian Women Migrants in Lithuania». Таня уже упомянула, что текст Натальи заканчивается, или вернее, там вместо выводов рекомендации. И действительно, это важная часть, потому что исследование Натальи, которая сама оказалась вот как исследовательница, да, в миграции в Литве, оно было нацелено на то, чтобы выработать какой-то комплекс идей и рекомендаций, в том числе для литовских миграционных служб. Потому что мы все понимаем, с каким количеством вопросов, связанных с легализацией, сталкиваются сейчас белорусские
белорусские мигранты. И вот в данном случае речь шла о рекомендациях, которые бы учитывали гендерные аспекты уязвимости вот в большей степени. Поэтому я думаю, что этот текст будет интересен не только исследователям. Затем, конечно, у нас, как уже Таня упомянула, есть несколько публикаций, вернее, несколько статей, написанных украинскими исследовательницами. Там есть те аспекты, с которыми белорусские исследователи не сталкивались, ну, в силу того, что в Украине, как мы все знаем, идет страшная совершенно война, и это порождает, начиная с 2014 года, в принципе, огромные миграционные потоки. И там есть такой ряд проблем, которые касаются, в частности, вот такого феномена internally displaced persons, то есть внутренней миграции. Соответственно, гендерные аспекты и проблема поиска новой работы, адаптации к новым обстоятельствам для женщин помещены в рамках статей Надии Павлюк, Алены Остапчук, Лидии Лисовской, Катерины Процак. Они помещены вот в этот контекст. И, конечно, речь идет об исследованиях, проводившихся вот в последние пару лет. Хочу также сказать, что поскольку наш номер и сама конференция предполагали обсуждение вопросов, связанных с областью IT, у нас есть несколько текстов в этом номере, которые напрямую касаются вопросов миграции, релокации, трансформации, в том числе IT-индустрии. И здесь мне особенно приятно упомянуть статью Анастасии Селивановой, которая пишет про такие проблемы, связанные с интеграцией высококвалифицированных женщин, белорусок, матерей с детьми дошкольного возраста. И вот эта статья у нас будет тоже в номере. Причем очень важно, что это тоже статья, которая основана не только на личном опыте Анастасии, но и на ее магистерском исследовании, которое она проводила, пока училась у нас в гендерной магистратуре. Тут вы адзначылі пра гэты асаблівы ўкраінскі досвед, і я памятаю таксама даклад і тэкст увайшоў Вікторыі Кулік, таксама звязаны з гендерным вымярэннем IT-сектара ва ўкраіне. Калі той факт, што павялічваецца колькасць жанчын у IT-сектары, звязана з мабілізацыяй. Вот такія вот рэчы, якія тлумачаць, мне падаецца, вельмі важна, і зноў жа паказвае на важнасць кантэкстуальнага падыходу да кожнага канкрэтнага выпадку, што няма гэтых універсальных нейкіх мадэляў і паттернаў, але шмат фактараў уплываюць на тое, як развіваюцца і што адбываецца, і як, каб не адбывалася падмены. Бо, глядзіце, у нас ужо роўнасць наступае, пра якую вельмі часта гавораць, але ёсць прычыны. І, дарэчы, таксама вельмі гонар, што, напрыклад, у нумары будзе артыкул Андрэя Пето, якая шмат выказваецца, піша пра акурат антыгендерныя павароты ў краінах цэнтральнай Еўропы, заходняй Еўропы. Сапраўды, мне падаецца, што з пункту гледжання геаграфіі розных перспектываў вельмі таксама шырока ў нас атрымалася. І яшчэ б я хацела, вы сказалі, Альміра, пра вось гэты умовы, у якіх прадукуюцца веды, новыя умовы. І тут я ўспомніла зноў жа з рэдактарскай руціны працэс, бо нават падчас канферэнцыі, падчас арганізацыі канферэнцыі, потым гэтых дзён, то асабіста для мяне было вельмі важна разумець і прымаць той факт, што удзельнічаюць не проста даследчыцы, але даследчыцы з мігранцкім досведам. Гэта пра такі асаблівы фармат камунікацыі, асаблівую адчувальнасць да умоваў падчас камунікацыі, што штосьці можа змяняцца, што штосьці, таму што я абсалютна разумею, што гэта той нябачны пласт эмацыйна, псіхалагічна, асабліва калі, напрыклад, у выпадку беларускіх даследчых гаворка ідзе пра вось тое, што застаюцца людзі блізкія ў краіне, ідуць рэпрэсіі, хтосьці ў турме, і мы з гэтым жывем. Украінскія даследчыцы, гэта сем'і, разрушеныя дома. Так. Падчас ужо падрыхтоўкі артыкулаў адна з даследчыц, яна атрымала каментары ад рэцэнзентаў, і там такі вельмі доўгі ліст каментароў, як гэта правільна ўсё робіцца ў заходняй акадэміі, шмат пытанняў такіх. А яна піша, і яна кажа: Тацяна, але я не магу. Дом, в якім яе сям'я і сям'я яе сестры жывуць, разбамбілі. Не так ушчэнт, не зруйнавалі цалкам, але тым не менш, я разумею, што той стан, у якім яна зараз знаходзіцца, гэта, яна піша, я не магу. Напэўна, мы будзем здымаць артыкул, таму што проста няма рэсурсаў на тое, каб гэта працаваць. І я адказала: скажыце, колькі вам трэба часу, што мы можам, у нас ёсць час, мы можам. І потым прайшоў час, яна
зрабіла, да, яны зрабілі гэта ўсё разам і адказалі, і артыкул будзе ў нумары, і яна піша, што наколькі важна такая адчувальнасць. І мне падаецца, што, на жаль, не заўсёды гэта ёсць, гэта разуменне. Шмат зараз пішуць акурат украінскія даследчыцы пра тое, як даследаваць грамадства ў траўме, да, якое грамадства падчас вайны, нават не проста ў траўме, таму што ёсць там траўма ад падзей, якія былі, але ёсць траўма, якая ад падзей, якія адбываюцца кожны дзень, да, існаванне вось у гэтай такой у іткнавінах. Мы гэта ў Беларусі вельмі добра ведаем, што часам ты ўсё роўно на такіх арэлях руйнавання, перазборкі, зборкі на новасць існуеш. І мне падаецца, гэта вельмі важна, і я думаю, што мы ва ўступе таксама рэдактарскі гэта яшчэ раз прапішам, наколькі важна гэта разумець не толькі з таго, як даследаваць грамадства альбо кантэксты, але і той факт, што мы даследчыцы не могуць, гэты эмацыйны стан, гэтая псіхалагічная зруйнаванасць, вось гэтая уразлівасць, яны проста становяцца нават не проста часткаю гэтага эпістэмалагічнага працэсу, але самі ёсць веды. І мне падаецца, гэта таксама вельмі важна пра гэта гаварыць. Шмат гаворыць пра змены ў ландшафце да ведаў, як ён змяняецца, у тым ліку з-за таго, што прыходзіць гэта перспектыва вучоных даследчых мігрантак. Мы прыносім штосьці новае ў гэтае поле ведаў, але нябачная ўразлівасць, яна таксама, гэта не пра гуманітарную падтрымку, гэта таксама эпістэмалагічны аспект гэтага стану, гэта таксама вельмі важна. І ў гэтым плане, мне падаецца, гэта яшчэ адзін вельмі моцны бок той працы, якую мы зрабілі. Я бы тоже хотела добавить. Здесь, мне кажется, важно отметить еще вот что. Весь наш номер, его авторки, точнее, все столкнулись тем или иным образом с последствиями изгнания, вынужденной миграции, войны, политических репрессий или академических репрессий, как в случае с Андреа Пето. И это делает, конечно, номер совершенно уникальным, потому что как исследователи мы знаем, что довольно часто хорошие работы, хорошие публикации, книги, статьи, сделанные по стандартам антропологических, социологических исследований, когда, в общем, ты можешь себе позволить провести там полевые исследования, уехав куда-то в страну и там взять интервью, да, там провести опрос и прочее. А в ситуации войны и вот такой невозможности, например, для многих белорусов поехать в Беларусь, эта ситуация явно не является нормальной. С другой стороны, у нас есть феминистская теория и гендерная оптика, которая позволяет нам этот опыт препарировать и концептуально его переосмыслить. То есть, с одной стороны, в номере большинство статей – это статьи, которые основаны на эмпирических исследованиях, и каждая там авторка довольно подробно объясняет, с какими документами она работала или как подбирала свою информантов для того, чтобы там с ней поговорить или проводила фокус-группы и так далее. То есть методологически все это обосновано. Но, например, я думаю, что для нас очень важно понимать вот как раз те вопросы, которые касаются феминистской эпистемологии. Я всегда думаю, и опять же и в своем тексте тоже как написать, что вот это привилегия частичной перспективы и ситуативность или ситуированность знания, situated knowledges, о которых писала Донна Харовей, это то, что мы должны принимать в первую очередь, когда мы читаем такие статьи. То есть это статьи, написанные ангажированными в позитивном смысле исследователями, потому что они проживают этот опыт. Многое из этого является отчасти таким автоэтнографическим, но не только, конечно. И это знание, несомненно, обусловлено тем местом и временем, в котором исследовательницы эти работы писали. И я еще думаю про то, что там есть целый ряд других феминистских понятий, которые тоже могут быть полезны для понимания этой вот эпистемологической рамки. Я, например, думаю про такой термин, как mobility justice или injustice. Он не используется в статьях, которые у нас есть в номере, но и вообще он часто применяется в другом контексте. Но когда я думаю про то, какое количество displaced people оказалось в ситуации, при которой они не могут спокойно пересекать границу, у них нет документов, нет паспортов, нет видов на жительство, они не могут вернуться туда, где они жили. Конечно, о какой справедливости, мобильности здесь может идти речь. В случае с матерями, которые оказались в миграции, мы можем использовать такой тоже феминистский термин суверенность времени, time sovereignty, потому что многие из женщин, оказавшихся в миграции, особенно с детьми, одинокие матери или матери, которые заботятся не только о детях, но и также о своих близких, они не могут свободно распоряжаться своим временем, даже или тем более, когда они исследовательницы. Ну и дальше вот можно продолжать вплоть до Рози Брайдотти с идеями кочевничества, номадизма. Я хочу сказать, что, размышляя об опыте
опыте миграции и труда, и гендера, мы все время удерживали вот эту феминистскую рамку и, в частности, те идеи, которые мы можем почерпнуть у феминистской эпистемологии. Вы казалі пра эмпірычныя матэрыялы, на якіх заснаваны практычна амаль што ўсе артыкулы, што гаворка, гэта сапраўды не толькі, гэта розныя перспектывы, розныя групы, мігранты, так, жанчыны, але перспектыва ёсць псіхалагічнай дапамогі, напрыклад, артыкул Яны Санько пра псіхалагічную дапамогу, якая неабходная для людзей з міграцыйным досведам. Вельмі розныя аспекты, у тым ліку момант інфраструктуры, клопату і вось гэтай падтрымкі. Вакол гэтай тэмы акурат базуецца артыкул Анталіны Сцебур. Будзе таксама размова паміж мастачкамі і актывісткамі, якія займаюцца дапамогай мігрантам на базе розных арганізацый, grassroots ініцыятывы, і практычна ўсё на базе гэтых вельмі рэальных матэрыялаў, статыстык, лічбаў, размоваў, інтэрв'ю, fieldwork. Атрымоўваецца такая вельмі неабстрактная выява перасячэння міграцыі, гендера і працы. Хочацца спадзявацца, што гэта не толькі для даследчыкаў і даследчыц, якія працуюць з гэтым тэмам, але вельмі карысны матэрыял для шматлікіх арганізацый, груп, якія ўжо працуюць не ў акадэміі, а можа у такіх полісі колах і могуць уплываць на прыняцце канкрэтных рашэнняў. Это, конечно, такая звыш была б мэта, каб тая праца, якую мы зрабілі, яна сапраўды змагла б стаць такой асновай для фарміравання пэўнай, я не ведаю, як сказаць, перакласці полісі-мейкінг, але для такіх рэальных зменаў у гэтай сітуацыі. Апошняе пытанне, як вы гэта бачыце гэтую перспектыву, можа вузка, у межах універсітэта, у межах праекта і больш шырэй уключэнне гэтай беларускай даследчай перспектывы, міграцыю, міжнародны кантэкст. Во-первых, если говорить о таком нашем институциональном контексте, проект Women in Tech продолжается, и, как вы знаете, мы будем также делать публикацию на основе конференции этого года про чувствующие машины, так что я уверена, да, что наши исследования, в том числе на этом пересечении, миграция, гендер, IT-индустрия, интеллектуальный, нематериальный труд и так далее, мы будем продолжать. Можно только порадоваться, что мы даем возможность для поддержки исследователей, занимающихся этой темой, потому что мы все понимаем, в каком прекарном положении оказались многие из тех, кто уехал. И не только Scholars at Risk, но в целом люди, которые хотят заниматься исследованиями, а фактически вынуждены заниматься подвыщенной. То есть они не могут вписаться в академию, потому что у них нет недостаточно публикаций или не хватает какого-то опыта для CV. Но наша поддержка в рамках гендерно-исследовательской лаборатории, она, мне кажется, позволяет белорусским гендерным исследовательницам вернуться в академию или как-то справиться с этой прекарностью. То есть я, например, вижу в этом довольно важный вклад. С точки зрения видимости, я думаю, что если мы обсуждаем сейчас увеличение или усиление видимости исследований о Беларуси и сделанных белорусскими исследователями, не только в области gender studies, я думаю, что уже сейчас, в 2025 году, мы можем говорить о том, что по сравнению с периодом до 2020 года белорусская проблематика исследуется уже в самых разных странах, и это производство знания о себе, оно стало для нас, наверное, очень важной насущной проблемой. То есть это производство знания о себе и производство знания о себе для других, чтобы было понятно, что о белорусах пишут не только американцы или немцы, что мы сами достаточно зрелые и опытные исследователи, чтобы такого рода проблематику, проблемные поля осваивать. Да, еще я думаю, наверное, что когда номер выйдет, то, конечно, мы будем, наверное, проводить какие-то презентации, надеюсь, что возникнут новые вопросы или, по крайней мере, какой-то фидбэк от читателей и других исследователей мы получим. Дзякуй, Альбіра, я магу толькі пагадзіцца з гэтымі новымі магчымасцямі і гарызонтамі, такой вымушанай, але тым не менш у гэтай вымушанасці ёсць і сапраўды свае плюсы, што вымушанасць стала прычынай, абсалютна пагаджуся, што за апошнія 3-4-5 гадоў, тым не менш шмат што змянілася ў нашай прысутнасці і бачнасці. Зноў жа, думаючы пра будучыню, абяцанне няшчасця і шчасця, такое, я думаю, тут, канешне, будзе такая заўсёды дынаміка паміж гэтым шчасцем і няшчасцем, але асабіста для сябе, калі глядзець на досвед Украіны, мы ведаем, што дыяспара, моцная дыяспара, інстытуцыялізаваная дыяспара, у тым ліку навуковыя
цэнтры, якія паўсталі у беларускай гісторыі, гэтага не адбылося, так я украінская, але вот пасля вот этой міграцыі антысавецкай, пасля другой сусветнай вайны, украінскія дыяспары, яны сапраўды больш, скажем так, устойліва сфармаваліся, у тым ліку з рознымі цэнтрамі, інстытутамі падтрымкі, і гэта іграла і зараз працягвае іграць сваю ролю, у тым ліку для прасоўвання бачнасці да Ўкраіны, і вельмі палітычна гэта важна. І у мяне вот зараз ёсць адчуванне, што моцная хваля міграцыі пасля 2020, 2021, да, зараз таксама ўсё роўна працягваецца, але тым не менш, умоўна кажучы, пасля 2020, вот у гэтым таксама ёсць такая свая місія на шмат якіх, зноў жа, гэтых траўмах, перажываннях і гэтак далей, але тым не менш вот ролі такой, нават калі кажуць, што немагчыма працягваць вот рабіць тое, што магчыма, і гэта сыграе, я ўпэўнена, сваю ролю, пазітыўную ролю для зменаў, якія мы вельмі чакаем. Таня, я подумала вот о чем. Публикую такие тексты, проводя конференции. Мне кажется, что мы выполняем также, ну, может быть, миссия слишком громкое слово, да, но мы выполняем очень важную задачу, о которой многие не задумываются. Во-первых, мы делаем гендерные исследования, также важной составляющей производства знания белорусов в изгнании. Мы понимаем, что там историки очень хорошо видны, социологи независимые и так далее, но вот гендерная проблематика часто возникает только на уровне автофикшн, на уровне там литературных текстов, а мы хотели бы все-таки сохранять видимость и присутствие и значимость гендерных исследований в этом как бы новом знании, которое производится после 2020 года. Это первое. И второе, с учетом того, что в Беларуси сейчас никакие серьезные исследования, а гендерные исследования тем более невозможны, все те, кто работает в миграции, то есть исследователи, которые продолжают заниматься наукой в миграции, в принципе, выполняют работу на будущее, потому что с учетом выброшенных для гендерных исследований 5 лет в Беларуси, и, возможно, этот период еще будет какое-то время продолжаться, получается, что эту лакуну восполняем сейчас мы. И я считаю это тоже такой нашей очень важной задачей. Дзякуй, што былі з намі. З вами была Таня Арцімовіч і Альміра Усманова, рэдактаркі адмысловага нумару «Топас», які прысвечаны гендеру і міграцыі. Хутка ён з'явіцца онлайн у адкрытым доступе. А ў наступным падкасці мы сустрэнемся з Надзеяй Павлык, украінскай даследчыцай, якая раскажа пра сваё сумеснае з Оленай Остапчук даследаванне, прысвечанае жаночым НДА ў вырашэнні праблем унутрана перамешчаных асоб ва Ўкраіне. Да сустрэчы!